Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, añáráre bekkúnore ódode aikká foddol mariyóre dhebalar hañsar mazé foóñsai dibou de, yíanor ze tará hoi faijjé ze, hétolla bóli mor báiyain ókkol, tamam nataijottú beforwa ói baade yó, añára deikki, añára zani faijjí, ki añárar sairó dhaóttu andár asé, añárar sairó dhaóttu honó kisímma zahiri modot nái, lekin Allah ókkolor modot, Allah subhanahu wa taala ziba arcor uore mustawi asé, e Allar modot loiyóre de asé añára muktalif jamaat ókkolore de asé mesej ín añára foóñsai Al Yakinor torfóttu, ki onora abó mouka asé, hom se hom tuáñra mouka íbare zaya no goijjó. Onora de asé tahrikor mazé juri zogói, ó báiyain ókkol. Cahádotor ziyán niki rutba asé, ín añára loiyum, ziín niki decór mazé iktedar de dhoóñr manúic bana foribó, ín tuáñra boinno. Dhoóñr dhoóñr hotá hoibálla bóliyóre tuáñra sinta táki zaigói, lekin añára, añárar amiror pegam accíl de, añára Allalla bóli zan dibolla goillí de báiyain ókkol. Añára honó zagar mazé nizor iddia no gorí, dawa no gorí, bulando bala dhíng no mari, zendilla oinno oinno duniyair mazé, aijja Kacmiror mazé, sirif cómikka ekkán woktor mazé Burhán Wani hoó de íbar cahádotor baade sirif 3.5 macor bútore 112 zon manúic cóhid óiye. Kacmiror juddujahad ziyán fura duniyar musallam juddujahad, fura musalsal jihador narar mazé asé, tokriban 92,000, ar baaz sahafi ókkolor nozdik de asé 1 lakor uore manúic cóhid óiye, lekin tahrik ziyata asé, mor báiyain ókkol. Hétolla buzdilire honódin dhákaite no diba. Koumor uggwá uggwá Rohingya forod zetodin ziyata asé, Arkanor jihad zari tákibo, añí hoóidde no. Ar Habib, our lovely Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam said, "Al-jihad madin ila yaumil qiyamah." Jihad kiyamot dóra hámica jari tákibo. Zetodin fán duniyar mazé zalem ar de mozlumor ricta asé, cirik ar de kufror ricta asé, ya Allah, Allah taala e jihador rasta rakí de yián kaim tákibo. Jihador rasta bazumot dima ói zagói, lekin bazumot pes ói zagói. Aijja uggwá zendilla Kacmiror mazé Burhán Wani nizor cahadot loiyóre Islamor jihador cerak zalaiye. Ó mor nojuwan báiyain ókkol, ó muktalif jamaator zimmadar ókkol, onorattu zattu zeddúr dur asé eddúr loi Arkanor zominor mazé lami zogói onora. Onora bekkúne kalimaye wahid gorí, onora i'tisam bihablillah gorí, onora Allar nam loiyóre moidanor mazé lamiyóre, onora zodi Arkanor de asé aijjó mouka, aijjó zodi tuáñra nozor dóile, tuáñra mouka hálai faribá. Hazaro bosór baade, hoó de charkh pe hazaro sal gardun rehne ke baad, hoilé uggwá de asé mokola asé de, ke hazaro sal charkh gardun mazé, dani asmanor mazé gúriyóre baade, uggwá de asé ki ó, lala de rukh, lala e rukh foida ó, uggwá híra foida ó. Tóile etolla hazaro sal Nargis apni benuri pe roti hai, bari mushkil se hoti hai chaman mein didawar paida. Islamor chamanor mazé añárar Amir sáb Abu Ammar endilla híra uggwá bout din baade Allah Islam maguijje, zibáye de asé nizor imarotore eri diyóre, zibáye niki nizor amirore de asé mosjidor mazé nuwas foitto de yián honó imarotor toro hom no accíl. Endilla zimmadari, endilla ham eri di, nizor beçi fuain eri di, fua de asé mustashfar mazé mora giyé de mora fua cokol no sa, nizor juwan biyata maiyafua biya goijjíl de biya ibar mori giyé de ibar cokol no sa, in tamam hakaikore onora malum goró. Allah subhanahu wa taalar fozol, Allah subhanahu wa taalar fozole manúic íba ezzator mazé kurbani der. Íbare, ya Allah, ya Allah, tor bonda ókkolor dilore, ya Allah, tuñí mail gorí do, ya Allah. Ya Allah, tamam musolmanolla ikhlasor sáte zin báiyain asó, zattu kolom asé, tar kolomor takot, ar zetarattu zobanor takot asé, tara zobanor takot, zetarattu de asé, ijtimaiyator community mazé de asé, nizor asor rusuk asé, tuáñra asor rusuk ín bekkún Allah subhanahu wa taala do. Añára onoráttu aijjó udda honódin tuáñrar malor tolobgar no, tuáñrar kúcnamir tolobgar no, tuáñrar nam, tuáñrar izzotor tolobgar no. Sob kuc bekkún Allah subhanahu wa taalattu faiyum de yián. Ahér tuáñr báiyain zin midiyar zimmadar ókkol asó, mor báiyain ókkol zin WhatsAppor zimmadar ókkol asó, meherban gorí hás gorí RPG channel, zibá niki asé RPG channel adde oinno ar báiyain de asé Rohingya Times asé, ítara de asé añár sóot ibá honódin héçe no diba ze. Kiyólla ibár zoriya onora hoi faro midiyar mazé onora ze andazor mazé hotá ibáre age baráor ibá behtor torika ze, ar ódode endilla gorí ore añáráttu hotáre age bará foribó. Kiyólla al harbu khida, harbor mazé de asé bekkún hoi fare. Añí tamam kalimat ín añár Amir sábor ijazot loiyóre, añí de asé zedún báiyain ókkol muktalif zagat asó, bekkúnore añí ijazot di de añár aswat ín muktalif zagat mazé foóñsaiba. Ar Amir sáb intehai ghail óiye, zokmi óiye, báiyain ókkol beca beci cóhid óiye, zokmi halot mazé moidane jongor mazé asé, onora hítara bekkúnor hefazotolla dua goríba. Ó mor báiyain ókkol, onora dua goríba. Añí onorare de asé yiánor mazé hotá hótom gorír. Ar kalimator mazé zodi honíkkar zodi dil dúke de óile onora maf gorí diba. Allah subhanahu wa taala ye Arkanor Islamor lá buliyóre Arkanor mazé ziyán jihador ceragoré de asé, báiyainde nizor húne dil diyóre de asé forumza goijjé. Allah Islamor cerag yíanoré hámica zolar mazé tákouk. Tamam báiyain ókkol bekkúnoré Islamor kalimaré bulon goríbolla Allah subhanahu wa taala izzot douk. Hóde, "ليطفئوا نور الله بأفواههم." Mane ze kafer ókkol zedukkún asé, "يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون." Allah subhanahu wa taala, "نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔" Islamor cerag, jihador cerag, kafer ókkole zodi mithaito saádde óile, aste gorí ekkana gorí dhimito ói faribo. Lekin Islam hoi faro onora, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ Hár Karbalar baade Islam ziyata óde, cóhid ókkolor hún Arkanor zominot fori baade Islamor jihador ehya óibo de. Etolla báiyain ókkol, bout bosór baade ze tamanna arzu accíl, kafer ókkol zine rastar rastar uçí uçí añáráre maitto, ítarar húnor iye félaibolla, ítarar iye añára zaiyóre endilla de asé hámla gorí de, yían de asé endilla botol ókkol, Islamor sacca húnhar forzond ókkol Allaye banaiyé de, yíanor sobut onora faiyó. Lekin honodin notijar ummid no goríba, notija bekkún Allah subhanahu wa taalar átot. Jihador mani hámaha kamiyab on no, jihador mani de juddu jihad goron Allah taalalla. Añí fari adde no fari, añára Allah adde Allar habib hoiyé de hotá in mutabek zaiyóre de asé nizor janoré ziyán asé yían Allalla buli di felon. Ziyán ekkán jan Allaye diyé, Allar amanot yían Allar rastar mazé luthaito zaile, "إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم."